сан гӀаж хьаяхьа, хьайна хьан эс вуьтуш ма ву. Хьан гӀаж? Ахь суна ца ло иза? Вай. Вай тенгахь ду? Вай цӀентарахь ду. Вай. Валлахи, биллахи, ду. Валлахи, ду, мича долуш ду, хууш ма дац. ХӀокху йоӀе хӀара Ӏасас дӀалуш ю. ХӀара исторический. Ас хьоьгара хьаийци кхара. Исторический, хӀара Ӏаса. ДӀалуш ю. Церан иштта символ. Ца, хӀун ду? Баш ду массанхьа. Посох ели хьо. Вай малхан дуьхьал доьлхуш ма ду? ХӀа. Тини висвуй? ХӀа. Иза яхна, и дӀавоьллина. Метти. ХӀа. Хьо тӀедоьлхуш ду вай? Да. Кийре олуш метти вай. Зерате доьлхуш ду-кх вай тӀаккха. Кийре. ХӀа. Де, хьаяло, хьо-м зерате юьгуш ей. Хьаяло, хьаяло, корта хьаяло. Исма, цхьана заманчохь Москур бохуш юрт хилла хӀара. ХӀа, ЦӀоьнта. 700. Хуши? Хатта буьйцучохь дац хӀара уже тӀелетта. ХӀара шадолу заьӀарш дийла шу ма, хьо вуй. ХӀара. Оцу чуьра хьан ца ийци? Дела ма хатта боху бу. Аллаху акбар. ХӀара баш хьайга хьаэца? ХӀа? Баш. Са хьадуьйла кхин хатта баш. Оу. ХӀинца гермах вези? Иду. ХӀара кхери. Кхери чу. ХӀара кхери, фольклор, юьйцуш меттиг ю. ХӀа. Нохчий. ХӀокху меттехь, и ГарногӀи вуй? ХӀа. А, баьхна вийснарг. ХӀа, хӀокху дӀавижира тини вис бохуш. ХӀа. Юьйцу меттиг хӀара ю. ДӀатевжира и набан. ХӀара яц шун? Яра, хӀара ю? ХӀа. Хьажал, хӀара йохийна яцара? ХӀа? Дохийна кхара. О, чу кхийсинарш, уьш хеда еш кхийсина. ХӀа? Хеда еш. Лела, вон кхийсина, кхийсина. Хьажал, эс метта. Стег де ахк. А, вала, стег де. ХӀума хьоьдийта дезара. Хаза онда пӀен даш со стаг хила им. Иде. ХӀара хӀун ю баа шин цхьаьна? ХӀара хӀун ю? ХӀара иштта, хӀума магар иштта, тӀе тӀулгаш даьхкина хӀинца зим бу кегийна, хӀара иштта, шен иштта агӀон даьхкина, шен тӀулгаш деш, тӀехула тӀе ехкина, хӀара и. ХӀара и, хӀара чӀепа тӀе даьхкина гуш ду кхаш, тодина ду, тӀулгаш ду кхаш. ХӀара дӀатевжийла хилла, хӀун хилла хӀара, цӀа хилла хӀара? Иштта и дех, чоь яра и. Чоь яра, яри? Кош тайпа. Аха. Дара кхара хьан хетарехь. Ва хӀара ма чӀогӀа дохийна хӀара. А хӀокху чуьра хӀун дӀаяьхьна бара, Исма? А? ХӀокху чуьра хӀун дӀаяьхьна бара? Чу хьан? ГӀа гӀийш, цац эчка. ХӀора гӀирс бац, тӀема гӀирс уьш карина. Эх. ХӀара хӀинца дохийна хӀара. Гом ю кху чохь карина. ХӀинца дохийна, а чохь хӀинца и хӀумаш, уьш чу ховший, эц уьш тохчу экъанаш ю цигахь. Иштта агӀор экъанаш ехкина, йо, тӀехула. ТӀулги Ӏокъе ю уьш. ТӀехула ю хӀара. Иштта хӀорш тӀехула яхкина хилла ю хӀорш. А, тӀехула, тӀехула. Дела ма дукха чурт хилла. Чурт аьлча каш, каш хилла. Оцу чохь тӀулги. Ну как, склеп сан иштта. Склеп ю-кх, да, тӀулги. Чуьра доккха адам хьалдаьхна. ХӀара Кхери олуш меттиг ю. ХӀора я. И мехкахайла оккхахь. А кхера хӀунда олу, даккхий тӀулгаш ма дац кхузахь? А? Кхералуш ма дац кхузахь. Суна ца хаьа хӀунах кхери хӀунда олу. ХӀокху кӀелахь тӀулгаш делахь, суна ца хаьа. ХӀунда Нашхахь яц кхери чу? Йо. Кхери олуш тӀе ю хӀокхунна, суна хӀара езачхьана де. Кхери олуш. И дагахь, мехкахайла дагу тӀехь хилла, и кхечу корта, и бу. Имам Шамил эццахь имам кхайкхина. Да? Кхечу корта, вуьйш ца хезна? И бац, и бац, Исмаил. ХӀокху хьад вайн тӀехула агӀор, иштта тӀехула агӀор бу. Иза, оцунах. Вай хьадогӀуш цхьа чурт дарий вай, севцаш долу цхьа? А? Цхьа центр вай, и ду кхечу корта бу. Эццахь хилла-кх ша йолу нохчий. Парламент страны, совет страны. Мехкахайла, мехкахайла. ХӀокху тӀехь кхин хилла. ХӀинца хьажа хӀара тӀулг оцу лаьттара. Цхьа заман чохь. Тарсан тӀулгаш ду кхузахь, маьӀ-маьӀӀехь. Кхери ала дуй? Цундела ала, тӀулг болуш меттигам йолчух тера ду хӀара. Хьажал, ас тӀехь долу, и сизаш, хӀинца дина сизаш дац уьш. ХӀокхахь аьхкачу дуккха исторически хӀумаш карор. Яра аьлла. Хьажа хьалла Ӏуьллуш, хӀорш дӀайса, Дела ма чӀогӀа вон дӀайса кхиссина хӀорш. ХӀокхахь маьӀ-маьӀӀехь ду уьш иштта. Дац кхиссина аьлча, иштта хир ду цундела аьлла цунах. Кхиссина дацара уьш. И хьалла и каш хьаохкуш дина-кх. Хьаьхкина ца хаьа суна, и дуьххьара гуш доцучу хенахь, и цхьа охуш дагахь берг бу хьуна, доьран кхоьссина, яра, иштта дагахь берг ду. Хаа делла ду дуй? Цхьа ира болуш. ОгӀан деш. И сехьа берг бено лаьмнаш ду. И цӀонтаран лам бу. И дагахь берг шулани, харчо лам бу. Садо лам. ХӀокху эсинжа лам бу олуш, кхин дехьа хир бу. ХӀинца хьажа? Догахь, чу гайо, иштта. Вай лам и бац? Вайниг хӀара бу. Хьажал? И догахь, иштта, чӀож гайо. Оцу меттигах, хьа. Элцане чу. Элси чу и. Элцане чу, вай дахнах цига? Элцане чу. А. Тхо Элси чуьра ваха дахана. Дуй? Элси чу. Оцу цигахь бен ца йолуш, цхьа хьожо бу цецара. Хьожо бу, хьожо бу, цигахь бен ца йолу. Адам Ӏийна Ӏар-дахар. ХӀа, Элси чу олуш, кхин-кхин хьуьлда тхан и лаьмнаш дац, и долчохь меттиг юха цигахь кӀентий багина аре а ю. Муха кӀентий багина аре? ХӀа? Муха? Цигахь, И метти, и метти. НогӀаш царни хилла, конфликт яц, и хилла ногӀаш царни тӀаккха. Цара уьш мангал Аюб-хан лаьттина цигахь, Аюб-хан эскарш лаьттина. Аюб-хан эскарш лаьттина. ТӀаккха мангал бахана болчу хенахь, тӀаьхьа а бахана церан и хьуьлда шайн цӀе ларъеш, яй ларбеш битан кегий кӀентий буй, уьш оцу яй чу а бехкина, кхехкина цара. Юха шайн оцу стан юй, цига хьабаьхкичи, оцу туш хьабаьхкичи царна. И шайн кӀентий бац, оцу яй чохь жижиг метта кхехкаш уьш карийна. Ой. КӀентий багина аре, суна хьалха цӀе тесна ма моттара цара, оказывается, яй чохь кхехкина хилла-кх уьш. Иштта тӀе дуьйна и кӀентий багина аре. Ма къиза ду. Ма къиза хилла-кх вайн адам. Элсни. Элси чу, Элси чу, а кӀентий багина аре, сехьа та пата йина суна. Мангал хьокхуш лелош. Эл боху ду, ал, йол бохучо. Эл ма олу. А, ал. Эла, цан. Цан. Эл цани олу цу меттигах. Тха меттигах, мишта олу.